Kumprando un laptop usá òf second hand por ta un bon idea, pasobra bo ta haña un laptop kompletamente funshonal pa un frakshon dje kosto aktual. Pero, kumprando un laptop usá tin su risikonan mará na dje meskos ku ora bo kumpra un outo second hand. Tin vários kosnan ku bo mester chèk promé i prekoushonnan ku bo mester tuma. Ata aki tur loke bo mester sa ora bo ta bai kumpra un laptop second hand. Unu, Segurá bo mes. Laptopnan ta varia masha hopi den preisnan, pero ta bon pa bisa ku nan en general no ta ekiponan kikutá i barata. Ora un gran kantidat di plaka ta enbolbí, lo bo kier sa si bo tin algun tipo di protekshon ora bo ta hasi un kompra asina ei. Tokante e asuntu aki, sitionan grandi manera eBay ku Amazon ta hopi safe pa deal kuné. eBay su polisa di protekshon ta na banda dje kumprador. Ta p'esei, si e laptop ta den un kondishon mas malu ku bo a spera òf e no ta traha mes, e seller mester aseptá e regreso òf e return riba su propio gastunan. No ta rekomendabel pa paga pa un laptop usá via bank transfers, paso e lo bira difícil pa bo haña bo sèn bèk una bes ku esaki a wòrdu hasí. Pues, paga via PayPal. Number dos, inspekshoná e bòdi dje lèptòp. Si ta un lèptòp ku bo ta kumpra en persona, e ora ei ta imperativo pa bo hasi un chèk kompletu. Bo kier hasi sigur ku e frame dje lèptòp ta liber di krak, sker òf sla na dje. Tambe chèk si e falta skruf, skarnir lòs i tambe kualke otro iregularidatnan. Asta si e lèptòp ta traha bon, pero si e ta mustra ku el a pasa dor di un guera òf ku el a kai vários biaha, e ora ei abo no sa ki tipo di daño iterno e por tin, sabi ku esaki lo hasi e lèptòp su bida kòrtiku. Number tres, Chèk e kondishon dje skrin. E siguiente stap importante ta di hasi sigur ku e skrin ta traha bon. Chèk si e skrin ta flash òf su kolor ta straño, tambe chèk e brightness huntu ku e pixelnan malu. Habri un video anto wak si e ángulo dje bista ta sufisientemente hanchu. Kompar'é ku otro laptopnan promé ku bo ta kumpr'é. Number kuater, Test e keyboard ku e trackpad. E keyboard ku e trackpad ta e partinan mas usá di kualke kòmpiuter. Ta p'esei, ta masha krusial pa hasi sigur ku tur dos dje esakinan ta funshoná na un manera satisfaktorio. Chèk si tin teklanan kibrá i ku tur ta traha. Test e keyboard dor di tek riba dje pa wak ku bo ta sinti bo mes konfortabel i kómodo kuné. Si bo ta hasi hopi fout ora bo ta tek kuné, ta mihor bo purba un otro laptop. Tambe chèk e trackpad i test esaki pa wak ku tur kos ta traha bon. Number sinku, test e portsnan i tambe e CD DVD drive. Test tur e USB ports, e headphone jack, ethernet port, HDMI, SD card slot i otro input portsnan ku tin. E kosnan aki generalmente ta pegá na e motherboard i nan ta bira kostoso pa kambia ora nan daña. Ounke ku CD, DVD drive no ta wòrdu usá mas, mayoria laptop mas bieu ta bini ku CD, DVD drive. Pues, chèk ku esakinan ta traha bon ainda. Number seis, Chèk e konekshon di wireless. Ningun hende no kier un laptop ku no por konektá na wifi. Pues, hasi sigur ku bo por mira i konektá na nètwèrknan wifi sin ningun problema. Tambe, no lubidá pa wak ku si e Bluetooth ta traha bon. Number shete, Tèst e webcam i e speakernan. Mayoria kameranan di laptop ta mediokre. Tòg ta mihor pa por tin un kamera mediokre en bes di no tin un kamera mes. Usa e app built-in di Windows ku yama Camera pa tèst e webcam. Mi ta suponé ku hopi hende no ta usa nan speakernan di laptop mashá, pero tòg ta bon idea pa sa kon duru e por toka pa chèk si e zonido ta ronka òf ta zona malu. Numero ocho, Chèk e salú dje bateria. Den mayoria kasonan kisas no ta posibel pa hasi un chèk profundo riba e bateria, pero tòg. Bo por haña un idea ròf kon largu e bateria ta dura dor di bai den e settings di Power Management dje OS pa wak kuantu karga e bateria por tene i tambe e status dje salú dje bateria. Tambe chèk si e bateria ta karga bon i ku e bateria no ta baha muchu liher. Si no, pidi un deskuento pa asina bo por kumpra un bateria nobo. Nuebe, Chèk e software. Tin algun chekeo di software ku bo mester hasi. Promé, chèk pa hasi sigur ku e operating system ta genuino. Wak e lisensianan di e software dje laptop anto hasi sigur ku e product keysnan ta disponibel pa bo. Puntra pa e software original riba CD, e recovery CD, driversnan i tambe backup media ku a bini ku e laptop. Por último, number dies, hasi sigur ku bo ta haña un bon deal. Promé ku bo kumpra un kòmpiuter usá, hasi sigur pa kompará e preis ku nan ta pidi bo p'e ku e preis di un nobo òf un ku ta refurbished. Esaki ta pa bo por tuma un desishon informá ku si ta mihor pa bo kumpra un laptop nobo òf un ku ta refurbished. Algun dje puntonan ariba menshoná kisas ta un tiki difísil pa bo mes hasi. Ta p'esei ta bon pa bo laga un hende ku sa di kòmpiuter yuda bo chèk si ta sabí pa kumpra e kòmpiuter usá ei. Mirando ku awendia hopi lèptòp ta na benta riba social media, ta bon pa bo sa kiko bo mester tene kuenta kuné. Pa kumpra un lèptòp usá no mester ta difísil. Dor di djis hasi e dies chekeonan simpel, bo por evitá di tuma un desishon ku lo duel bo despues. Esaki ta Computers Vibe. Mi ta mira bo den e siguiente video, anto bebe hopi awa, eh. Ayo!